No cov hluas, kuv yog tas Laj Tsua Lis nyob Los Vaj Ntawm, Npam Roj Ntoo. Kuv muaj ib tshooj YouTube, cov nyuag tas kuv hais ib lus tshooj rau cov nyuag noog ces cov kwv tij phooj ywg noog ces qhov los yog phooj ywg tis tub tis nyuag ces cov nyuag xav kawm ces hab no tab mas tej no ces kev cai Hmoob li peb Hmoob ces ib txheej qha rau ib txheej, ib tam qha rau ib tam. Thaum qhov laug ua lug ces cov laug qha lug txug tav no tab mas twb tsis paub hais thuam tab mas lug tus kuv ces kuv twb moog ntau zag lug tab tsis moog qab pua twb moog qab caum lawm. Ces kuv hais ib zaaj rau mej cov nyuag los noog, tus tsis xav noog los tsis xav noog los mej tsuas nrug noog tab mas zaaj no mas yog ib yam zaaj coj nraa ne. Zaaj coj nraa ces zaaj kws ib moog tas thaum kws saib nraa ne, puab pom chim tas puab saib nraa no ces puab yuav saib tej nraa tej hnab su tej nraa tej yaam twg no ces kuv hais txug lub hnab su na, hais txug lub hnab su no ces cov laug qha ces ib txheej qha rau ib txheej, ib tam qha rau ib tam ces kuv hais txug lub hnab su mej cov nyuag nrug noog na. Tus tsis xav noog los tsis xav noog los noog rau kuv kev cai Hmoob peb Hmoob ces txuj xav tseem poob. Yim txawm tsis los los sis tshuav tej tub tej nyuag mas ib txheej yuav qha rau ib txheej, ib tam yuav qha rau ib tam mas yam coj tsis hais ces foom tug Hmoob has tas peb li foom tug Hmoob ces txuj xav tseem rau kuv poob, yuav tsum nrug tuav. Peb ces peb laug lawm tab mas tshuav mej cov hluas mej tsuas nrug noog mej tsuas siv zug tuav rov tom qaab, tom qaab muaj tej tub tej nyuag yuav tub yuav nyaab tej los sis tuam txhawb los yoom los siv los yoom los vaam, muaj ib tug pauj no ces cov ib cuab kwv tij ces leej twg tuaj xaav khoj vam qab ntsoov nyeg tab mas hais rau mej cov nyuag mas yuav tsum siv zug saib na, mas siv zug noog na. Kuv siv hais zaaj lug saib. Ces tim no hais li no los mus tub me kooj xob me kooj, ho kev txwm kev laus ho me nkawm txwv thim cov tswm keej keeb me txwm ib na ua li cas thaum lug qab ub tsaib lug tsuas yuav mus zoo los kwv tij mus nyeem kwv nrug sab laag tuaj qab tawm ib tog plaag rov tog li txuas las yog ib tsi paub las luag tuaj nti los las yog ib nag neeb qub li cuaj. Ua li cas ntshe los tsuas yuav mus zoo los kwv tij mus nyeem kwv nrug los sab laag tuaj qab tawm ib tog plaag kwv ntxwv qab cib rov tog txuas las yog ib tsi pum las los nti los las yog ib nag neeb qub li sua ib co moo kuaj qab vom ib moo ntab laj lug dua taab niag tswj qab vom ntsug laj dua li pub niag quaj qab vom ib txug nraag li rooj xwb qab lees luag nag neeb qub li sua kwv moo li tshooj tswj qab vom txug nraag li tus xwb qab lees luag nag neeb qub li sua kwv moo li kuj quaj qab vom ib txug cuag zog li maag es maj pum laj maj quaj qab ntxuj tswj qab vom yim zog suab niag suab pum suab quaj qab ntxhee quaj qab vom txuj lug qab cuab kwv kub nag mus kuv txwv nag tog no nyig rooj leej lug qab tub niag mej zoo hu laj laag tus qab yaum ib li zoo li txuj tswj qab vom txuj kub nag mus kuv txwv nag tog no rooj leej lug qab ces mej zoo hais mej zoo txais laj laag tus qab yaum ib li zoo hais ua li cas Nyem nub ces yuav poob qab nroog ib mus txug kuv nam mus kuv txwv nam tau ub, niam kuv nam kuv txwv nam tau ub. Nywm ua tshoob ua li kuv tsav nywm tsi mus zoo kwv tij mus nyeem kwv tsi nrug saab laag tuaj qab tawm ib tog plaag ho tsi nrug txwv qab cib tau li txug laag yau ib pauj lab nti tsi tau laag yau ib nam neeg quj li su ho nywm tsi mus zoo kwv tij mus nyeem kwv tsi nrug saab laag tuaj qab tawm ib tog plaag ho tsi nrug txwv qab cib tau li txug laag yau ib li pum lab tub nti tsi tau laag yau ib nam neeg quj li cua tseb ib co moo kuaj ua ntaab lab lug tsi dub taab ho rwj qab vos ua ntsug lab tsi dub li pub niam quj qab vos ib txug nraag li rooj tsi xwm lug nam neeg quj li su kwv moog ua li tshoob rwj qab vos ib txug nraag li tug lab tsi xwm qab laag lug nam neeg quj li su kwv moog ua li kuv quj qab vos ib txug cuag zog li maaj mab pug lab maj tsi quj rwj qab vos yim zog sub sub pug lab sub tsi quj lug qab ntxhais quj qab vos txug nrag heev nrag qab thub txug nrag dig nreeg lug qab ntub niam laag yau ib tsi nug lug los ib yuav nuav lug qab laag ib nug lug nuav lug qab laag tseb tsi pug qab tsi niam tseb yuav pug tau niam nkaum noog ua nyim nkaum noog tseb nyim nkaum noog tseb yuav qeeg seeb lug qab yeeg ua nce qab lais taab nuav taab laag yau ib lub ces seb mus noj tsheb niam ua cas tsi taab qab tsi li cuag taab tau nkaum noog li cuag taab nyim nkaum noog qeeg seeb lug qab yeeg ua ncu qab lug lab yuav taab laag yau ib lub ces seb mus noj sub niam laag yau ib tsi noj laag yuav noj kwv laag yau ib laag mus nrug lub seb nrug laag yau mus lug noj taag tsi pug qab tsi yuav pug tau nyim ntseg nug kwv ua ntseg nug tseb ntseg nug tseb ntxheeb lug qab sub lub pas txheb tau ncig qab li zej laag yau ib rub zog nag pem qab tau rub ntseg nug kwv noj taag ntseg nug tseb nywm li txawm fiaj nug ntseg lug qab nag ua nug ntseg nag nug ntseg qab nag ntxheeb lug qab sub lub pas txheb tau ncig qab ceeb niam laag yau ib rub zog nag pem qab tau rub lawm nug ntseg nag noj taag nug ntseg lug qab nag nywm li txawm rov li qeeg laag yau ib co tug qub zag hej kib lug qab tsi poob qab nroog txug kuv nam mus kuv txwv nam tau nuav niam nyim qub zog lab ib mus lug noj taag qub cuag ib kheeb li txhub niam qub zog tshuab mog qub zog tuaj khawb tes qub cuag tshuab mog qub cuag tuaj khawb nyim tau niam ua li caag nyim nuav hais laag tsuas me nkawm txwv tuaj me kooj ho me nkawm txwv ib co ho laus tsis keej keeb li xwb me yog nyob li tau paaj ib leeg yog tsi nyob li tsi tau paaj ib leeg txob nuav paaj ib nuav tsi txob nuav paaj ib nrhab moog lub chawb khuam txob seb sib paaj ib seb tsi txob seb paaj ib nrhab moog lub chawb li deb. Nub tus me kooj xob me kooj ho kib txwv kib laus Ho me nkawm txwv tim cov tseem keej keej li xwb ib na. No na, puab mus ib txha ces puab hais, hais txug no ces ib ntsis ces Nam Chaj, Nam Chaj, Nam Chaj txawm qha nrhua tus Lam Thaaj tuaj, ib ntsis ces muaj tau ib ntsis me ces lam tuaj yam ib lug nrug taaj. Nam Chaj, Nam Chaj, Nam Chaj txawm qha nrhua tus Lam Tsev, muaj tau ib ntsis me ces lam tuaj qha yam ib tuaj lam tig muaj lo lug no kuj ua no ces tog nam txwv tau ua li ces saj rua tog nam txwv ntxhais thiab no na. Peb cov yawm laug qha ces tsi qha hais li hais, qhov Nam Chaj ces peb tsi hais lawm, peb hais txug no xwb. Yog nyog leej tog ces leeg, yog tsi nyog leej tsi tog los paab leeg. Nam Chaj ces ib yam tug Tshwm Miv no ib ntsis ces Tshwm Miv rhav tim saum Lam Thaaj Lam Tsev li tuaj ces paaj muaj los ib ntsis me ces tus Tshwm Miv ces nam txwv ntxhais li xwb. Muaj los li ces yog peb hais li ces saj rua tog nam txwv ntxhais thiab no ces qhov no ces cov yawm laug qha peb hais ces peb tsi hais na ces peb li ces cov yawm laug qha ces peb tsi hais li hais, peb tsi hais tus Nam Chaj ne. Muaj ib txha ces hais tus Nam Chaj hab tab mas yog ua li ces yog Nam Chaj no ces yus cov kws nyob rua tog nam txwv ntxhais ces lug muaj ntsis saj rua puab lawm, yog lug tsi paub xwb lug paub ces muaj ntsis saj rua puab no. Cov laug qha ces qha lawm, ib txwm los cov laug qha li ces kuv ua ib tug yawm laug ces kuv qha li, nws cov hluas tom qaab mej nug tsi los tseg mej nug, mej mus ua tas lug thawj nraag ne, ua lug txiv mej kooj ua lug thawj nraag li zaaj ces yog txiv mej kooj hab thawj nraag hais zaaj kws hnab su kws yim lub hnab su kws tog nam txwv yim tog tub ntim su moog nkaus na, hais lub hnab su nkaus no, hais rua mej cov nyuag, mej tsi xaav nug los sis tseg, ho yog xaav nug no los sis mej qhib noog, ho yog mej tsi noog no los sis mej tuaj tsi tiav kuv li mam qha rua mej. Laug ces ib txheej qha rua ib txheej, ib tam qha rua tam na cov nyuag na. Tau rua mej txhua leej txhua tug na, hnub no kuv tus txiv ntxawm no qha ib zaaj lug tshoob coj nraag rua peb txhua leej txhua tug tau kawm no ces nej ho xaav noog los noog, tsi xaav noog los mej mus noog lwm tshooj, mej txhob xaav li caag rua kuv thiab. Ntawm no ces kuv thov nwg hais na, nej txhob xaav li caag na. Yog tias nej xaav kawm lawm no ces nej ho tuaj, peb tus txiv ntxawm no ho paab qha rua nej txhua leej txhua tug, mej ntawm no ces peb Moob li kev cai na yom. Zaaj ces zaaj hnab su tab yog nyob kiag ne, yog mej cov nyuag xaav kawm taag ces tuaj kuv tsuas hais zaaj ib txheej ib txheej na, ib txheej ib txheej na ces nyob ces lub hnab su tab nyob kiag ces yuav hais txug tug npua, hais txug tug npua ces le hais txug caw yej hauv dej, ces caab hauv hav ces le mus txug tas qaib tawm daab qaib qas luam ces caw yej hauv dej ces yog tug npua, tawm daab qaib qas luam ces yog tug qaib. Ces kuv le hais ib txheej ib txheej rua mej cov nyuag na, mej nyob kiag ne mej tsi kawm los tsi kawm los tuaj kuv le hais qha rua mej. Hais nyob zoo na, nyob ces nyob kiag kuv rov qaab mus thaij, nyob rov qaab hais dua ntxiv rau no ces nej sawv daws tau pom thiab tau saib ua ke lom zem ua si hauv kuv tshooj YouTube, kuv tshooj YouTube ces yog hu ua Zeb Lis TV Channel no na yom. Ua tsaug rau mej ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus sawv daws.